Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Sukra Paing wuku Matal, tanggal 4 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sesolahan seni budaya Taman Budaya, tabuh miwah tari kolaborasi Maya Sapatru, Sanggar Seni Nawa Sandi, Banjar Tunjuk Kaja, Desa Tunjuk, Kecamatan Tabanan, Kabupaten Tabanan, dahat ngulangunin para pengunjung. Sesolahan inucap nyeritayang indik pasukan Belanda sane ngrejek Bali. Sesolahan Maya Sapatru nyobiang indik rasa purun tur gegira sane ageng ring sajeroning nglawan pasukan Belanda sane mautsaha ngrejek Bali risampun kemerdekaan Indonesia. Indike inucap kawedarang olih Ketua Sanggar I Made Novianta. Pasukan I Gusti Ngurah Rai nyerang pos Belanda ring Tabanan tur prasida ngrebut senjata saking pasukan Belanda, nglintangin ngicen wantuan krama miwah krama istri antuk ngibur pasukan Belanda, sane katurang inuman tuak miwah tarian joget, kantos pasukan Belandane lenga. Raris pasukan Ciung Wanara ngrebut senjata sane pamuputnyane kauningin pasukan Belanda. Yening pasukan Ciung Wanara sampun ngambil senjata pasukan Belanda. Raris pasukan Belanda kroda, selanturnyane pasukan Belanda nunas wantuan sane ngawinang ngamargi perang puputan marga rana. Ini kenten tari kolaborasi, tabuh dan tari kolaborasi mengangkat tema puputan marga rana. Ciung Wanara pasukan waktu perebutan senjata di Tangsi. Nah, itu yang diangkat, tidak sepenuhnya yang diangkat. Nanti kita angkat dari, apa namanya, perebutan senjata di Tangsi, dan kita setelah merebut senjata menggunakan taktik dengan judul garapanan Nawa Sapatru, daya, tipu daya musuh. Kita mendayai musuh. Kita menjamu pasukan Belanda dengan tuak, iringan joget, terus ada nanti pasukan yang mencuri senjata. Pragina miwah penabuh sane katedunang wenten setiman diri. Dane dahat ngapresiasi para yowana sane sareng ring parikrama kesenian ri tepengan Desak Aryani, Bali. Indik majaran-jaranan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, jantra tradisional khas Desa Banyuning Buleleng kasolahang ring edan Pesta Kesenian Bali kaping 47 ring Lapangan Renon. Jantra inucap muatang keseimbangan, kawagedang ring pamarginyane. Jantra majaran-jaranan ketahnyane sida kalaksanayang olih samian baga krama, ngawit saking anak alit, truna kantos sampun duur. Jantra inucap kalaksanayang olih kalih kelompok, suang-suang madaging kutus diri. Adiri dados penunggang, kalih diri dados jaran, kalih diri dados pelana, miwah tigang diri dados pelindung ring ungkur miwah adiri malih dados wasit. Ring jantra inucap muatang kawagedan, kawikanan penunggang antuk majengke ring duur jarane. Sane dados jayanti ring jantra inucap anutin saking kawentenan ritatkala magulet. Yening penunggang ring sor dadosnyane kasor, sane wenten ring duur majanten dados jayanti. Apa namanya, pemain-pemain ini dia sambil bernyanyi, apa namanya, mengusung, kalau dibilang dalam bahasa berkudanya itu jokinya gitu. Jokinya bergulat di atas sambil berini dia. Jadi keindahannya di sana ininya, estetikanya. Nika dari jaran-jaranan ini. Janter majaran-jaranan taler madué risiko sané ageng sida runtuh majeng panunggang. Punika mawinan, genah jantra inucap kalaksanayang mangdané aman, sakadi ring lapangan padang utawi tanah liat. Ring kala inucap sapisanan taler kalaksanayang lomba matajog miwah trompah. Dewi Suwarini, Bali TV. Indik kaluihang penabuh krama istri, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, yéning katahnyané seni tabuh akéhang kalaksanayang olih krama lanang. Nanging ring tepengan mangkin, krama istriné taler waget pisan ring sajeroning nyuarayang gamelan. Penabuh istri gegiras tur waget nganggén téknik gamelan, sané nyinahang émansipasi perempuan ring sajeroning makasenian. Seni tabuh nénten wantah kamargiang olih krama lanang, gegiras krama istriné antuk mlajahin nyuarang gamelan taler ageng pisan. Para krama istri antuk gegiras ageng miwah ékspresi bagia sida nyuarang gamelan sané dahat ngedautin manah. Sakadi sané kapanggih ring upacara Pitra Yadnya Désa Antiga, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem, para krama istri WHDI saking Kabupaten Klungkung ngaturang tabuh gamelan. Kadis Kebudayaan Kabupaten Klungkung I Ketut Suadnyana maosang, rauh mangkin sampun akéh nglimbak tokoh perempuan sané nglimbakang tur ngembasang karya sané nglangunin, silih tunggilnyané ring baga kesenian. Yadiastun anak istri Bali sibuk, nanging para krama istri inucap prasida nglimbakang kreativitas ring bidang seni tabuh. Kahanan punika nyinahang kesetaraan gender pantaraning krama istri miwah krama lanang. Wanita dari zaman dulu sesungguhnya kita sudah banyak punya tokoh-tokoh wanita yang berkarya, yang memang menghasilkan sesuatu luar biasa. Tetapi hal itu mungkin dalam situasi masyarakat Bali yang wanitanya harus mempunyai sifat keibuan, laki-lakinya harus mempunyai sifat kebapaan, ya, kita sekarang sharing bersama-sama. Jadi tidak ada saya kepala rumah tangga, jadi harus atau boleh keluar, yang ibu-ibu nggak boleh keluar, nggak. Tapi kita bersama-sama. Jadi hak emansipasi wanita, jadi memberikan ruang dan waktu kepada wanita untuk berkarya seni, karena di sana akan memberikan semangat hidup bagi seorang wanita. Saya ambil contoh, kalau mereka diberikan kesempatan untuk tampil, semua pekerjaan dikerjakan lebih awal sebelum mereka meninggalkan rumah. Jadi dari kegiatan itu, wanita itu mapping waktunya jauh lebih pintar daripada laki-laki. Menjadi lebih mudah. Dengan agama, hidup yang mudah akan menjadi lebih terarah, dan dengan seni, hidup yang mudah terarah akan menjadi lebih indah. Jadi dengan demikian, mari kita bersama-sama kolaborasikan. Jadi bekerja bersama-sama, itulah yang menjadi harapan pemerintah Provinsi Bali. Di mana pun kita berada, mari kita bersama-sama. Kawewehin taler ruang berkarya majeng krama istri kabuatang pisan, saha becik pisan ring sajeroning anggén sesolahan, sané nglangunin tur ngangobin manah para penonton. Desak Aryani, Bali TV. Indik matatah upacara sakral, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, silih tunggil upacara sakral sané kantun lestari tur madué tetuek sané ageng inggih punika matatah. Upacara matatah matetujon antuk ngreret indria utawi satripu ring angga sarira. Upacara matatah nénten wantah ritual adat, nanging taler spiritual ring sajeroning ngembasang angga sarira sané luih saha ngreret indria tur ngicalang satripu ring angga sarira. Upacara matatah kamargiang majeng anak alit sané sampun menék kelih, ngikir nem untu, satmaka nglanjingang pikayunan utawi manah budi pekerti antuk nincapang mulat sarira. Untengnyané antuk ngreret indria utawi satripu. Satripu rauh saking kama, loba, kroda, moha, mada miwah matsarya. Nglintangin matatah kapracaya olih kramané antuk nincapang rasa mulat sarira, pamargi inucap nyinahang pabersihan angga ring sakancan mala. Suatu diri peserta itu yang masih terliputi atau menonjol sifat yang ada di dalam peserta tersebut yang disebut dengan sadripu. Jadi, dengan pelaksanaan upacara matatah niki, kita harapkan supaya sadripu yang ada di dalam diri peserta itu supaya bisa disomio. Sehingga dengan adanya nyomio, apa namanya, sadripu yang ada di dalam diri peserta matatah itu, sehingga nanti kita harapkan mudah-mudahan anak tersebut terjadi perubahan sikap dan mentalnya. Paling tidak dulunya dia ada sifatnya ngambek, setelah kita ruat dalam hari ini, masanggih masal dan lain sebagainya itu, mudah-mudahan sikapnya bisa berubah. Upacara matatah pinaka cihna krama Bali sida ngraksa saha nglestariang tetamian budaya miwah spiritual. Tios adat, upacara inucap dados dasar ngwentuk moral miwah etika. Matatah dados pangéling-éling antuk mulat sarira, wicaksana ring sajeroning nglintangin kauripan. Upacara matatah kaaptiang sida nglimbak becik, saha ngwentuk karakter sané kuat, ngreret indria, utawi ngicalang satripu, mangdané sida mawasana becik majeng keluarga, krama miwah ring jagaté. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangreba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.